Le bonhomme de neige qui rêvait de voir la mer. Arvo était un petit bonhomme de neige posé tout au bout d'un champ couvert de givre. Avec ses yeux en graines de pavot, son nez en carotte biscornue et sa bouche en brindille sèche, il semblait tout simple. Et pourtant, à l'intérieur de lui, quelque chose de grand et de mystérieux était en train de naître. Tout le jour, Arvo regardait le paysage immaculé. Et la nuit, lorsque le silence enveloppait la plaine, il levait la tête vers les étoiles. Ce qu'Arvo désirait plus que tout était de découvrir la mer. Il en avait entendu parler par le vent, par des moineaux bavards qui passaient au-dessus du champ. La mer est immense, elle roule des vagues argentées, elle chante à l'aube et elle danse au crépuscule, racontait-il. Arvo ne l'avait jamais vue, jamais touchée. Il était condamné à rester ici, immobile, à fondre peu à peu lorsque viendrait le printemps. Et pourtant, quelque part au fond de son petit cœur de neige, une idée folle était née. Et s'il essayait malgré tout de la voir, rien qu'une fois. Un soir où le ciel était couvert d'étoiles, une luciole du nom de Pimka passa tout près. Minuscule boule de lumière, elle virevoltait parmi les flocons. « Bonjour, Arvo » dit-elle en s'arrêtant juste au-dessus de son chapeau de brindille. Arvo leva les yeux. « Bonjour, Pimka. Dis-moi, sais-tu où est la mer ?»« Bien sûr, » répondit Pimka en tournant sur elle-même. « Elle est loin, très loin derrière les collines, à des jours de vol. Elle roule des vagues argentées. Mais elle est trop loin pour un petit bonhomme de neige. » Arvo sentit son cœur serrer un peu. Puis il murmura. « Et si j'essayais tout de même ?» C'est à cet instant que 3 moineaux, Noam, Ava et Crispin, piquèrent du bec la neige en riant. Noam, le plus aventureux des 3, bomba le torse. « Et si nous t'aidions, Arvo ? À vol d'oiseau, nous savons guider à travers le vent. Et Léon, le petit garçon du champ, pourrait te construire une carriole pour te protéger du soleil. » Arvo sentit une chaleur douce remplir sa poitrine. Et pour la première fois depuis longtemps, il sourit. Léon était un petit garçon de 7 ans. Chaque matin avant d'aller à l'école, il saluait Arvo du bout des doigts. Pour Léon, Arvo était plus qu'un simple tas de neige, c'était un confident silencieux, un ami qu'il s'imaginait vivant. Le lendemain, Noam, Ava et Crispin voltèrent jusqu'à la fenêtre du petit garçon. À grands piaillements, ils attirèrent Léon dehors. « Arvo veut voir la mer !» sifflèrent-ils. Léon ouvrit de grands yeux, puis sans réfléchir davantage, il s'élança vers le petit cabanon où étaient rangés des planches, des outils, des vieux morceaux de liège. Pendant des heures, Léon travailla, aidé des moineaux, tandis que Pimka illuminait le bois de sa lueur. Quand le soir tomba, Léon avait construit une petite carriole isolée de paille, de coton, de liège et de bois léger. À l'intérieur, Arvo pourrait voyager à l'abri du soleil. « Et voilà, Arvo !» dit Léon en posant la carriole à côté du petit bonhomme de neige. « Avec elle, tu pourras rouler jusqu'à la mer, et je t'accompagnerai. » Arvo sentit des larmes glacées rouler le long de son visage. Pour la première fois, il allait quitter son champ. Le lendemain matin, à l'aube, tout était prêt. Arvo était installé dans la carriole, serrant tout contre lui quelques flocons de neige précieusement gardés. Léon attrapa la corde, tandis que Noam, Ava, Crispin et Pimka volaient tout autour, chantant à tue-tête. « Au revoir, champ de givre !» s'exclama Léon. La carriole roula doucement sur le sol gelé. Les amis longèrent des bois où le vent chuchotait parmi les branches. À midi, ils franchirent un petit ruisseau où l'eau chantait une berceuse argentée. Le soir, ils s'arrêtèrent à l'orée d'une forêt de sapins. Arvo regardait tout avec émerveillement, les collines, les arbres, le ciel. Et à chaque pas, son cœur s'allégeait. Léon s'assit à côté de lui pour partager une tranche de pain, tandis que Noam racontait des histoires d'aventures passées. « Et si demain était le plus beau jour de ta vie, Arvo ?» demanda Léon en souriant. « Et si c'était aujourd'hui ?» répondit le petit bonhomme de neige, ému.
Le voyage était long. Le deuxième jour, le soleil était plus fort qu'Arvo ne l'avait jamais vu. Léon le protégea de son petit corps en attendant qu'un nuage passe. Les moineaux volèrent plus bas pour trouver de l'ombre. Et Pimka appela des lucioles amies pour créer un cercle de lumière froide, juste le temps qu'Arvo reprenne des forces. Une nuit, il fut réveillé par un chien de ferme trop curieux. Le chien renifla la carriole, tenta de la renverser. Léon s'interposa bravement. Noam, Ava et Crispin piquèrent le chien du bout du bec jusqu'à le faire fuir. Arvo était bouleversé. « Pourquoi vous battez-vous ainsi pour moi ?» demanda-t-il d'une voix chargée d'émotion. « Parce que tu comptes pour nous, Arvo, parce que tu as eu le courage de rêver, et qu'on a envie de rêver avec toi, » répondit Noam. Arvo sentit alors quelque chose qu'il n'avait jamais connu, la force de l'amitié. Le 5e jour, ils atteignirent enfin le sommet d'une dune où le sable était doux et tiède. Et là, pour la première fois, Arvo la vit, la mer. Une mer infinie où le soleil du soir faisait danser des reflets d'or. Le bruit des vagues était une berceuse immense, le parfum du sel emplissait l'air. Arvo était bouleversé. Une petite larme glacée roula le long de sa joue. « C'est elle, murmura-t-il. » Léon, Noam, Ava, Crispin et Pimka l'entourèrent en silence. Ce qu'Arvo avait attendu depuis si longtemps était là, juste en bas de la dune. Arvo regardait l'horizon sans fin, et peu à peu, il comprit que s'il roulait plus bas, trop près de la mer, le soleil et le sel l'emporteraient à jamais. Et s'il restait ici, parmi ses amis, il pourrait garder à jamais le souvenir de la mer qu'il avait tant rêvé. Léon, mes amis, je sais que je ne peux pas toucher la mer. Si je m'approche trop, je disparaîtrai. Et je sais que je ne peux pas vous laisser ainsi. Léon s'agenouilla à côté de la carriole. Arvo, tu as déjà touché la mer, pas du bout des doigts, mais du bout du cœur. Et nous avons voyagé grâce à toi. Arvo sentit une chaleur douce l'envahir. Ce n'était pas du soleil, c'était celle de l'amitié. Et elle était plus forte que le froid. Le lendemain, Léon, Noam, Ava, Crispin, Pimka et Arvo reprirent la route du retour. Le soleil était bas, la lumière douce. Arvo était un peu plus petit qu'au départ, un peu plus léger, mais plus vivant que jamais. De retour au champ de givre, Léon l'aida à reprendre place à son poste habituel. Les moineaux chantèrent à ses côtés. Pimka illumina doucement le paysage, tandis que Léon venait le voir chaque matin avant l'école. Arvo était un petit bonhomme de neige, c'est vrai, mais à l'intérieur de lui, quelque chose était devenu immense. Il avait vu la mer, à sa manière, et surtout, il avait été aimé. Ce qui compte, ce n'est pas toujours de toucher son rêve du bout des doigts, mais de marcher ensemble pour tenter de l'atteindre. Et souvent, ce que l'on garde de plus beau d'un voyage, ce sont les amis que l'on s'est faits en chemin. Bonne nuit, mes petits rêveurs.